Sahrul macam ni ngelamang boyaq. Iya. Aku anu lalu uleq aja dagang. Biar. Oi, Sudi. Gaya. Sai. Aja tok kunci nu bian. Kita lihat nih, Wan. Mami si topeng bian kan. Ndaraq teh hai jage bait nu bian. Hah? Hai jage taoq nu bian. Eh, nani pade ngase ni. Jemaah-jemaah ni. Weh, jam balik weh. Bagus pemandangan hari ini, guys. Lokasi, Bang, Al Ujan, eleq anu. Apa anu? Ini. Eleq anu lokasi ni, eleq apa taoq ni, Ulin? Pengengat Teruai. Pengembur. Pedu jaq. Pedu jari. Curun awan masih kowo kileq belongan. Nah, kita nu, aneh, ih, pacu ke sekerak aja am. Tuh, masih ini. Kita coba, nah, masih ini. Ah, adeq bae, kowok-kowok wah. Iya. Coba surut, surut, surut meni, surut meni. Nah. Ah, masih ini jangklo. Ini kena jangklo. Apa ini, Wak? Jangklo. Jagok. Ya, bos, oke, apa bahasa anak? Jagok. Oh, nih. Bahasa kan jagoan berarti kamu bahasa dia. Eh, jaglok, jaglok. Kan tuh tahu. Bibian. Tuh tahu gede di teras nu sebelum bian kira lo mana? Tele ini bian. Beda tindak kamu tuh. Tuan beda tindak. Dalam. Dalam lima ini ya. Ini gendang suara nih. Wow, apakah Anda kangen dengan ikan hiu? Nenek. Ikan hiu melayang-layang sepil, Bong sayang. Bong. Akaq nah ni julu ni ak sepil jepit ni kembeq tanda cinta tek ni cerite ni. Jelas. Iya, wah, anu ayang ni. Ini ni. Lokasi, Bang, sepil culin. Penjepit. Penjepit ni leq tas ni tanda cinta setia laloq nentut ni. Lo eli, lo eli. Anu ni apa kodong bergelombang. Dari personil setia. Bagus pemandangan tu. Lebih bagus tangan kita pindah, Ali. Lebih bagus angen ke side mah, apa kena berembe ke bagus angen. Ada yang tahu, Ari. Makan konek-konek. Renjani no, ha. Embe Renjani. No, Renjani no, no, leq kanan no. Embe lain juga tu. Embe Renjani, embe, embe, embe. Tahu, bypass no, Ari. Ah, oh, bypass aja tu, bypass no aja. Ah. Bypass no, ha. Ya, kembe bypass no. Di jalan tu no, cuma beli ke. Tahu, langan te. Pade meraq angen ke jaoq leq side. La ilaha illallah. Kata-kata hari ini, jogang nih, semeton Sahrul. Nelpon sekeq ni, lo awan. Rul, Rul. Rul, kata-kata ni, Rul. Diriq paran, diriq inget, lamun depan berayan, ente Wahyu. Ih, pade baruq ngase doang ni ngimpi. Apa jaq terali? Kene hiu melayang-layang, Wahyu ni ye koyang. Melayang-layang, terus kena sayang. Kan hiu melayang-layang, terus kena sayang. Akal sekediq. Basah ni. Ada tantah larang karu-karu. Dulu dia main peri gurun. Gurumi. Aku sampo ni. Seandainya aku jari roda jauh angu pada jadi berjalan. Aro ajaq laloq muni, saq ndeqman bedoe kecimol. Lemaq saq bedoe kecimol, lain uni malik, dan inaq kanak. Undan uni ntar. Pada speaker saq bedoe pir. Ah, uni nih, saq ndeqman bedoe kecimol. La ilaha. La ilaha illallah. Orang kaya mah bebas. Nah, jalan-jalan. Lagi nane jaq sematang masih jalan je. Jari ngimpi doang juluq ende. Mele becite-cite bedoe kecimol meno. Semoga ke depannya menjadi DPR. Apa kecimol lemaq Yu meminaq? Yu Musik. Yu Musik. Enggak, ilah, ilah, Yu Musik Audio. Apa doang jari power ni lemaq? Betapu. Ih, Betapu ni sosok ngerah. Wisdom. Ah, ilah, ilah. Ai, terus? Paselap asli. Paselap. Paselap. Paslep, ini paselap. Paslep. Eh, Ogel. Coba ngase angka mau ngarap dengan ni. Dataq kendeq lah mandi, Ari. Lagi angen ke kamu. Aneh, Dita no julu no nyala, nani ya. Ane, jaman. Bekas ape bulum tu, Yu, tekarek-karek leq muri? Ah. Angka bentaran makur. Oh, ni. Ah. Ai lah setael. Ah. Dene Israel. Hah? Apa ini nih, Yu? Halo, guys. Apa jauh ni? La ilaha illallah, baruq bedoe rambut merun kambut bangsa. Merun paku itu. Ah. Mandi, bro. Minimal apa ya? Mandi, Udin. Ya, mandi mulai. Baik, mandi tuh deh. Mana? Cepat aja dia. Jangan lupa walaupun belum mandi, cuk parfum. Eh, parfum Brian masih oke lala. Parfum. Mendadak ya sekali, Mas. Oh, ni orang. Ah, iya, entam teh. Konten kreator jeleng. Ubah biar channel dua. Apa naran? YouTube jeleng. Konten jeleng kan. Ya ilah, entan anu parfum semprot. Jen bos, sekali semprot rokok sebiji. Eh, ndaraq ndaraq. Masih ya. Embe, sengaja sih. Aku batur kok hayu. Darah batu-batu ram ini. Bakarat. Aduh, anu ya, bakarat nih. Lukis kira kadu nih. Bakarat dong. Gede, wah. Kalau cowok itu, bro, pakai parfum Bakarat. Dah lama nina, ja. Dia pakai parfum Bakarat, bro. Lu kok iya dah kita lemari deh. Parfum Barbie. Keramas ya. Gua ada serang. Kakak kembe jepit. Weh, wah, aneh, lentar. Dita, Dita. Jepit bulu nih, nih. Sepil jepit bu. Jepit bulun beraye senjok tidem. Sekangen itukah dirimu, guys? Sekangen itu dirimu kah, guys? Gelisah tidem. Maka saya lebay lalo, yu. Rambutnya dong, Bang. Ndeq marun pulaq-pulaq no lagu mundan bideng. 16 ter juluq, guys, gitaq rue 16 ter ni. Jauh sikat gigi. Buka be kacamata nu pirang dia ni, tele. Apa bayar rekod, Don? Meq cuace ruen jelo seni agak kebiru-biruan. Angen aku. Ilah lah kegagahan. Wah, nurun lampaq nu. Ane buka kacamata nu pirang menu. Bedoe rokok Surya pade kegait-gaitan lampaq ngekah mata nang bos. Gue nak bedoe rokok ese. Ganteng iwah. Sane nak nilai 1 sampai 10 pire? 1 aku jauh. Ndeqman. Yang, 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 yang. Manusia cap cimbur. Anu ini, Bang. Dan iya tuh tanah. Izul Production, salam jok Henry, katuan Henry, wah lampaq baruq to, ye biang bulun. Ai. Henry. Aku? Oh, Hani kena nda ni. Ni Henry ni. Izul, Izul. Nah, girang nyuting tuh. Oh. Ah. Kaca tengupi tuh leq Alfamart. Al Ujan, sai dancer nani tie non Ocet, Dita, kance Tiara Renata. Lampaq deh. Jarang dah lampaq Selasa jaq. Mele mandi doang lo gitu ya. Mandi aku nih, jauh nih. Pirang emotan ade, jaga susu lagi. Mbe lain? Jeng markas. Bet kolon. Leluah. Alah kegaye ni sejojok kita ruah mele sedodok. Eh, lecek lalo ni. Ni kedua ni. Kan dia rodok. Mirip apa? Darah di tukang ganjel. Ah, Izul lele teroai tak bejogetan ni. Ndeq, lain dan bejogetan, weh, Zul. Leq anu. Bagus cuaca ni. Solah pemandangan leq teja. Ane, terik. Solah pemandangan di sini, guys. Nah, itu juga lokasi taoq dengan taoq sono, dari penabuh terus. Yuk, kita OTW nabuh. Pamor jauh lampaq bian. Jam 3 no lampaq jok to anu Sempawah. Solah lokasin, guys, mantap. Pil muka dengan tegel kamera. Saya keyboardisnya. Ah, ini mukanya ini, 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 ini. Aoq, iye milu juk sembawaq, Rodet, Pemor Mania. Anu bareh ge dateng te, kance Mbak Fitri, Ocha, Ocha Suta. Ye ngisi leq Wapalza hari ini, guys. Mun mele dateng muye. Silaq dateng muye. Lokasi taoq ne leq Teruai, perbatasan antara Teruai kance Dusun Pengengat. Ndaraq man job deket markas. Ndeqman. Ndeqman araq dekat leq markas ni, masih jaoq-jaoq doang leq job-job ni. Nanti sarapan tanah nih. Oh, pindah sana. Ini sound system leq julu. Nyampah, guys. Darah habis lah, Udi. Belum detik. Bakal si aiq. Terima kasih. Ni kembe, ni kembe. ada yang masuk, ada Abang Roni, ada Carmila, Kanak Sengsara, dan juga semua mamaku balen-balen ya. Lengkap banget yang kita lihat di sesi yang kedua ini. Baik, kita baca dulu satu single dangdut lama ya, kita beri dulu satu requestan dari media, saya konfirmasi ada Carmila dan juga Abang Roni ya. Perindapan channel bet ya, leq anu. Pertama, ada Carmila ya. Sereneng. DJ Robbie Vanda. Rehan Alvara. Mesaq sekeq. Support by Roden Pucung Audio.